Caring for the environment is a duty we as citizens of this beautiful country must all uphold. The simplest thing you can do is put your rubbish in the bin. It's really that simple. Bula vinaka, I'm Dee, your host on Gold FM's The Ride. Join me every weekday afternoon from 3 p.m. to 7 p.m. on Gold FM, only the classic hits. And remember, if we save the earth, we save ourselves. Ni sa bula vinaka. Sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku ena bogi edaidai. Vakamatatataka nikua na Minisitiri ni Bula ni cula e vakarautaki tiko ena gauna oqo me baleta na mate na misila ena rauti ira ga na lewe ni vanua era tiko ena veivanua e Serua, Namosi kei ira era na gole tiko ki valagi. Tukuna na Minisita ni Bula, Vuniwai Ifereimi Waqainabete, ni lutu na iwiliwili ni cula ni misila e tiko ena gauna oqo, ka waraki tale tiko e dua tale na iwasewase ni cula me na yaco mai ena noda vanua. E vakayagataka na Minisitiri ni Bula e sivi ni 100 na udolu na icula ena loma ni rua na macawa sa oti me baleta na mate oqo. Mai kaci nikua na iliuliu ni matanitu kei na minisita ni tataqomaki, Inia Seruiratu, ki vei ira na lewe ni SODELPA ena loma ni palimedi me ra kerea na nodra iliuliu ka iliuliu ni tau ni veisaqa, Sitiveni Rabuka, me vakacegu mai na nona itutu. Kaya o Seruiratu ni gadrevi me vakacegu o Rabuka me vaka ni nona lesu mai ki na politiki e kauta mai na yalo ni rere ki na vuqa na lewe ni vanua. Tukuna o Seruiratu ni lesu mai nei Rabuka ki na politiki e vakavuna tiko eso na veitalanoa. E kuria ni rawa ni levu na veika vinaka e rawa ni cakava na tau ni veisaqa ke matata vei iratou na cava eratou digitaki kina ki palimedi. Tukuna tale ga ni sa sega na iulutaga vou eratou na kauta mai ki na bose lawa, oya na vuna eratou na sega ni na veiliutaki rawa kina. Kerea na nona veivosoti na lewe ni tau ni veisaqa, Lenora Qereqeretabua, ena loma ni palimedi ena mataka edaidai, ena vuku ni veika e a vola tu ena mona livaliva me baleti ira na lewe ni matanitu kei na nodra dui vuvale. Ena veika e cauraka oqo o Qereqeretabua, e taketetaka kina na lewe ni soqosoqo vakapolitiki na Fiji First kei na nodra vuvale. Tukuna o Qereqeretabua ni a vola na veika oya ena dela ni cudru ena vuku ni veika e yaco ena loma ni palimedi ena siga oya. Ki na qito, e dua na lewe ni vanua mai Varanise e vakabauti tiko ni sa taketetaki tiko ena vuku ni cakacaka vakadauniveivakatavulici ki na noda matatimi ni Flying Fijians. O Jacques Delmas e vakaraitaki tiko ena dua na veva mai Varanise ni se veitalanoa tiko kei na matabose ni rakavi ena noda vanua me baleta na tikina oqo. O Delmas e a dauniveivakatavulici taumada ni yatu e liu ni matatimi ni Toulon. Ia e sega ni se vakadeitaka tiko e dua na itukutuku ena gauna oqo na FRU ki na FBC Sports me baleta na tikina oqo. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Na kena ikuri e rawa ni o na sema na siteseni na Radio Fiji One kei na Bula FM. Ni vakacegu vinaka. Na wai ni mategaga ni veivakamatenitaki e rerevaki. Vakuai iko tani mai ena waigaga ni veivakamatenitaki. Meda duavata, ka valuta, ka vakarusa. Bula, o yau o Apenisa Rarace. O yau o Marika Batilavena. Namaki keirau ena Mataka Vou. Ni vo e 15 na miniti me 6 ki na 10 ena veimataka. Moniti ki na Vakaraubuka. Bula FM, naba dua ena sere. Na siteseni ni retio naba dua e Viti.